Олох кең артыгар бассыгы хардыынан орторбут, тапталлах сколабыт, сүүс 15 сыллах үбүлөйінен, бейхін үс выпус атыттан ити истин әғарды. Биһиги класс дитсаттын сеттиспитинен сүрбе сетте болан Валентина Васильевна онна Анна Афанасьевна класстаргар үөрэх кыһатын ылынары оскола борогун балаган айын бастыгы күнүгер атыллаабыппыт. А клаһы иккис класстан Светлана Степановна били кең эйгетигер угуян салгаабыта. Биирге кини эбен аны быны холбон, орто сүйөкка Эмма Хрисанфовна онна Матрёна Тимофеевна кынаттарын аннагар киреммет, үөрүүбүт өссө үрдээбите, билиге тардыһыыбыт өссө күүһүрбүтэ. Осколаға верене сылден сүрдәк көқтөк, түмсүйләк кластер этибит. Оскола, нехилек, улус тәрәһиннергер кыттан, жон хайғабылын ыларбыт. Бәхис класска учуталларбыт кыргыттар наха симиктерден Рзалия Николаевна Филатова салаячылақ фольклор кружогар келер биттере. Онна сылден көчүк иккис фольклорны белоон тәріен аан дойду тахымыгар тақсын, дойдубут атын ататан үйөрүбүт үгүс. Билигин осколаны битербиппит номно уон сылы аахақсыбыт. Бары тустуспа солланан, ара сайгяға үләли хамны сылжар жоммут. Тапталлақ осколабытыгар бағарабыт, өссө да сайда турарыгар, арас тахымнақ күрәхтерге кыттан, олық серинен үйіне сайда турунден бағасынабытын әтебит. Әғаридәне кытта 5 выпуск.